Bu köpek her an her yerde uyuyabiliyordu. Sahibi onu yıkarken köpeğin tamamen hareketsiz kaldığını görünce çok korktu. Hemen nazikçe dürttü ama köpek yine tepki vermedi. Panikle kontrol ettiğinde ise köpeğin sadece uyuduğunu fark etti. Daha sonra fark etti ki bu köpek gerçekten her yerde uyuyabiliyordu. Bazen sandalyede otururken, bazen bir masaya yaslanmış halde ne kadar rahatsız edici olursa olsun her pozisyonda huzurla uyuyordu. Bir gün gizlice biraz ejder meyvesi yedi ve yine uyuyakaldı. Bu durum sahibini çok korkuttu. Kontrol ettiğinde köpeğin sadece uyuduğunu fark etti. Yine de emin olmak için veterinere götürdü. Muayenede köpeğin tamamen sağlıklı olduğu, sadece uyumayı çok sevdiği ortaya çıktı.